Shwmai a chroeso i'r wers byw yma ar gyfer wythnos Ffoaduriaid. Croeso mawr i chi, gobeithio bod chi wedi mewn gofnodi hwb a wedi agor app Adobe Express ac yn barod i fynd. Naill eich bod chi ar ddyfais fel Chromebook, neu laptop, neu gyfrifiadur traddodiadol, neu'n defnyddio app Adobe Express ar iPad, fyddai yn dangos y ddwy ffordd i chi o ddefnyddio Express bore yma ar gyfer y thema yma ar wythnos Ffoaduriaid. Nawr, mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi, fyddwn ni defnyddio gwybodaeth o'r dudalen weithgareddau a allwch chi fynd at hwnna wrth ddilyn y ddolen sydd yn sgrolio ar waelod y sgrin nawr, sef adobe.ly/Ffoaduriaid 25. A mae hwnna'n mynd i fod yn sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin drwy gydol y wers. Felly, dim eisiau chi i hasti, bydd honna fyna i chi drwy gydol y wers gyfan. Reit te, nawr, yn ein gwersi byw ni, mae yna 3 pheth pwysig i'w cofio. Dych chi gael tynnu negeseuon yma i ffwrdd o'r sgrin am funed. Mae yna bethau pwysig gyda ni i'w cofio, felly dewch i ni gael edrych ar yr rheina. Yn gynta, cofiwch allwch chi oedi os oes angen, os ydy ni yn mynd ychydig yn rhy gyflym. Yna mae croeso i chi wasgu pause ar y ffrwd fyw ac yna cario ymlaen gyda'r wers pryn bynnag mae yn eich siwtio chi. Yn dweud hynny, cofiwch fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen rhwng y porwr a'r iPad sydd yn mynd i fod yn rhoi ychydig o amser ychwanegol i chi. Yr ail beth i gofio yw athrawon byddwch chi'n derbyn e-bost wrth o dom prynawn yma tua 4 o'r gloch gyda thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan heddi. P'un bod chi wedi gwneud y ddwy weithgaredd neu jyst yr un gyntaf felly, yna mae yna thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan. Athrawon, gwylwch mas am eich neges e-bost tua 4 o'r gloch prynawn yma ar gyfer hwnna. Ac yn olaf, ar yr un neges e-bost, bydd yna fwy o wybodaeth ynglyn â sut allwch chi hawlio gwobrau am ddim i'ch dosbarth, pethau fel sticeri a pensiliau lliw, prennau mesur, pensiliau arferol ac yn y blaen. Allwch chi hawlio llwyth o wobrau am ddim i'ch dosbarth, a hefyd allwch chi hawlio parti pizza am ddim i bawb sydd wedi cymryd rhan yn defnyddio Adobe Express. Yn ei galw rheini yn heriau Ysgol Express. Mae yna fwy o wybodaeth ar yr e-bost sy'n dod am 4 o'r gloch. Felly, athrawon, os nad ych chi wedi cyfrestru ar gyfer y sesiwn yma, gwnewch hynny nawr gan fynd i adobe.ly/livelessons, adobe.ly/livelessons, ac yna gewch i'r e-bost na am 4 o'r gloch gyda'r holl wybodaeth yna. Right, nawr te. Ni wedi sôn am y dudalen weithgareddau, felly dewch i ni gael wneud o draw i edrych yna fe. Yn y cyfamser, cofiwch ddweud shwmai, athrawon rhowch neges naill ai ar YouTube, ar y sylwadau ar YouTube, neu allwch chi ddefnyddio ddolen StreamYard a roi sylwadau fyna, athrawon, neu croeso i chi e-bostio fi nôl ar y neges nes i ddanfon gyda'r dolenni chi bore yma, ac mi gewn ni eich cyfarchion chi i fyny ar y sgrin. Felly, rowch floedd, gwedwch shwmai, i ni gael gwybod pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi. Right, dewch i ni gael edrych te ar y dudalen heriau. Dyma ni. Right, dyma fi wedi agor Express, wrth gwrs. Nawr, cyn mynd draw i'r dudalen weithgareddau, dewch i fi gael newid Express i'r Gymraeg. Hawdd i wneud hynny, lan yn y cornel top, ochr dde, drws nesaf i'r gloch, mae yna gylch lliwgar trwy hwb, mae e just yn liw glas fel arfer. Cliciwch ar hwnna, a i ni yn mynd i ddewis y settings. Dyma ni, fan hyn, chi'n gweld settings. Clic ar settings, a yn y ffenest sy'n ymddangos, i ni yn mynd i newid y gwimplen gynta yma o'r Saesneg o English i Gymraeg. Dyna fe, a just cau'r ffenest na i lawr gyda'r X, a i ni nawr wedi troi Express draw i fod yn Gymraeg. Right, nawr, be fi'n neud? O ie, tudalen weithgareddau. Felly, chi gweld be fi wedi wneud, dwi wedi agor tab arall ar y porwr fan hyn. Dwi'n defnyddio porwr Chrome, felly bod chi'n defnyddio rhywbeth gwahanol. Ond ar y tab drws nesaf fan hyn, dwi wedi teipio y ddolen yma, adobe.ly/Ffoaduriaid
Ffoaduriaid 25. A mae'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin o hyd. Beth arall i fi wedi wneud, y gallwch chi wneud, os oes da chi ddyfais sy'n gallu sganio cod QR. Wrth gwrs, yw sganio'r cod QR yna sydd ar y sgrin, a fe ddaw hwnna i chi i'r dudalen yma. Right, chmo beth, yw'n i agor yng nghyfrif e-bost i fyny nawr, just i gadw llygad, rhag ofn bod na ysgolion yn danfon cyfarchion. Dwi'n mynd colli'ch neges chi, felly na i agor hwnna i fyny. Mae hwn yn bwynt da i fi falle oedi tra bod pobl yn sganio'r cod QR, neu falle yn teipio yr ddolen i fewn sydd yn fawr ar dop y sgrin fyna. Right, dyna ni, fi ar yn e-bost. Dim negeseuon ar hyn o bryd. Right, iawn te. Wel, dewch i ni gael edrych te ar beth yw'n gweithgaredd gyntaf ni, wythnos yma. Felly dwi'n mynd i sgrolio lawr nawr i weld beth yw'r weithgaredd gyntaf. Wel, dyma ni, gweithgaredd 1, ffeithlyn Ffoaduriaid. Iawn, ni'n mynd i ddefnyddio'r ffeithiau isod, sydd da ni fan hyn, i greu ffeithlyn am Ffoaduriaid. A mae'n amser fwy perthnasol nag erioed i fod yn sôn am Ffoaduriaid gyda'r holl bethau sydd yn ymlaen yn y byd, a fi'n siŵr felly bod chi yn trafod nhw yn y dosbarth, a'r holl bobl sydd yn chwilio am rhywle diogel i fyw yn y byd ar hyn o bryd. Right, wel dyma ni, mae da ni 10 ffaith am Ffoaduriaid fan hyn. Iawn, 10 ffaith am Ffoaduriaid. A be ni'n mynd yw troi'r ffeithiau yma yn ffeithlyn. Ffeithlyn yw infographic, sef rhyw fath o boster sydd yn trosglwyddo llawer o wybodaeth. Os licech chi'r holl ffeithiau yna ar Google Doc, athrawon mae'r botwm yma'n agor e lan ar Google Doc, dwi'n credu allwn ni just copio a glido, copy and paste o fan hyn draw i Express heddi. Ond weithiau mae iPads yn cael ychydig o drafferth yn copio a glido o dudalennau gwe. Felly pan ddau'n newid draw i'r iPad, felly na i agor yr Google Doc na i fyny a copio a glido fyna fel bod chi'n gallu gweld sut mae hwnna'n gweithio. Right! Bant a ni te. Dewch ni gael clatio bant. Nôl y fi Express. A i ni'n mynd i fod yn creu graffig. Felly, ar dudalen cartref Express, i ni'n mynd i glicio ar y cerdyn Gwers sydd yn dweud creu graffig. Creu graffig. Gyda llaw, jyst bod chi'n cael gwybod hefyd, mae tudalen cartref Express yn mynd i edrych ychydig yn wahanol ymhen rhyw wythnos, ymhen yr wythnos neu byddefnos nesaf. Mae'r dudalen cartref yn mynd i gael tymed bach o revamp. Ail-wampio fe ychydig. A dwi'n meddwl bydd e'n haws. Bydd mwy o'r cerdiau mawr yma a llai o'r pethau bach. Dyna fel bydd e'n gweithio. Right, clic ar cerdyn mawr Gwers, creu graffig, a dyma ni mewn yn Express. Right, nawr, dwi moyn teitl. Iawn, dwi eisiau teitl, felly dewch i ni gael dechrau gyda hwnna. Yn fynd i testyn. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn gan clicio ar y botwm glas yn gweud ychwanegwch eich testyn. A beth am i ni ddweud rhywbeth fel ffeithiau am Ffoaduriaid. Mae'r na yn creu'r cyflethreniad hyfryd yn dweud. Felly, ffeithiau am Ffoaduriaid. Dyna ni. Cyflethreniad wastad yn beth da i gynnwys os i chi yn creu unrhyw fath o boster, neu beth chi'n moyn i ddenu sylw, i fachu sylw. Hefyd, falle bod chi'n edrych ar yr atal nodi gyda fi fan hyn a meddwl, mae hwn yn rhyfedd, pam bod da fe y fawr fan hyn, wrth gwrs, ar ddechrau brawddeg, wedyn a fach, wrth gwrs, yng nghanol brawddeg, pam bod da fi hwnna? Wel, pan i chi yn ysgrifennu teitlau i bethau, yn aml iawn gyda theitlau, a dim ond y teitlau, byddwch chi byth yn neud hwn gyda brawddeg, ond gyda teitlau, i ni yn rhoi y geiriau pwysig yn dechrau nhw gyda priflythrennau, a wedyn y cysyllteiriau,
cysyllteiriau wedyn ddim. Iawn? A dim ond ar gyfer teitl fyddech chi'n neud hwnna. Felly gallwch athrawon chi sôn ychydig yn fwy amdano yr atalnodi fyna. Mi'n siŵr bod yn rhywbeth i chi wedi gweld yn eitha aml. Iawn? Ffeithiau am ffoduriaid. Fydden ni ddim fel arfer yn rhoi llythyren fawr fyna yng nghanol brawddeg. Ni'n neud e gyda teitl. Right, iawn te. Beth sy'n siarad nesaf de? Mae hwnna rhaid ffeithiau am ffoduriaid. Gret. Nesaf, dewch i ni gael chwilio am ffont. Nawr, dwi eisiau ffont sydd yn edrych yn ffeithiol. Chymod, fi moyn ffont sy'n edrych fel bod e'n rhywbeth ni'n gallu ymddiried yno. Dwi ddim yn moyn ffont sydd yn edrych yn ffont hwyl, neu'n ffont doniol, neu sili. Chymod, bydde hwn yn un da. Chymod, hwn, y Courier Prime Bold yma, mae'n edrych tyn bach fel teipiadur, bydde hwnna nawr yn edrych fel ffont ffeithiol. Chymod bod e'n un, mae rhywun yn mynd i weld y ffont ac yn meddwl yn syth, mae hwn yn dweud y gwir. Mae hwn yn bwysig pan i chi yn neud unrhyw fath o ffeithlyn neu rhywbeth fel yna, bod pobl yn gweld e ac yn teimlo bod nhw'n gallu ymddiried yn y wybodaeth i chi yn rhoi. Right. Nawr bod fi wedi gweld y cwrier yna, sy'n byd arall yn siwto. Fi licio hwn, arfo. Chi gweld e? Licio hwnna. Right, a mae yna, pan ych chi'n gweld ffont ych chi'n hoffi, drwchwch chi weld os oes yna gwimplen fach, achos os mae mae'n meddwl bod mwy nag un fersiwn o'r ffont yna i gael. Chi'n gweld, mae arfo i gael mewn 4 blas gwahanol, regular italic, bold italic. Wel, dwi'n meddwl na i ddefnyddio'r bold ar gyfer y teitl yma. Felly, clic ar hwnna. Gret. Nawr, pan ych chi'n neud hwnna, mae rai ffontiau yn fwy llydan na'i gilydd. Felly, chymod, falle bydd angen i chi i ailfeintio eich testyn tyma bach. Rhywbeth fel yna. Right. Dechrau da. Dewch i fi gael mynd draw i'r iPad. Jyst i ddangos fel i ni'n dechrau arni fyna hefyd. Mae rhywun wedi gweud siwmai. Pwy sy'n ma? Mr Trainer wedi gadael neges. Dych chi'n gweithio yn galed. Diolch yn fawr, Dom. Diolch yn fawr i ti, Dom. Dwi fi yn gweithio yn galed am yr plantos sy'n ymuno gyda fi bod yma'n gweithio yn galed hefyd. Beth wyt ti'n neud, Dom? Wyt ti'n gweithio yn galed? Robot i ni. Beth wyt ti'n neud? Right. Nawr te, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad te i gael cyrraedd yr un man. Dyma ni. Dyma ni. Arbennig. Arbennig iawn. Diolch i ti, Dom. Right, dyma fi ar yr iPad a i fi yn mynd i agor hwnna i fyny gan wrth gwrs fynd i creu graffig. Iawn, ni'n mynd i glicio ar y cerdyn gwyrdd sydd yn dweud creu graffig a mae'n mynd i agor y golygydd i fyny. Iawn te, dyma fe'n llwytho. A y peth cyntaf nes i, os chi'n cofio, oedd teipio'r teitl. Felly, unwaith mae hwn yn barod, dwi'n mynd i fynd i'r chwith i'r botwm sy'n dweud ty am testyn. Just fan hyn, drws nesaf i fi fan hyn, ty am testyn. Dyna ni. Ychwanegu testyn gyda'r botwm glas ar y top. A wedyn teipio y teitl sef ffeithiau am Ffoaduriaid. Ffeithiau am prif lythyren Ffoaduriaid. A ni. Lan o hwnna i fri gyda dalen. I gael cydio yn y cornel fyna yn y ddolen gornel i gael ailfeintio. Iawn te. A dewch i ni gael chwilio am ffont addas ar gyfer hwn te. Eto, dwi'n chwilio am rhywbeth sydd yn ffont cryf, cadar, rhywbeth lle ymddiried ynddo fe. Na i ddim dewis arfo'r tro yma. Na i ddod o hyd rhywbeth gwahanol. Beth yw hwn? Bitter. Na ni'n da. Bitter, black. Na fe, mae'n debyg i arfo, ynddo fe? Yr un math o naws, dy fe. Mae'n chydig bach o wahanol. Iawn. Right. Nôl a fi. I y porwr, i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf te.
Iawn, a dyma ni. Reit, mae'n amser ni feddwl am gefndir un tudalen. Beth hoffen ni gael fel cefndir i'r tudalen? Felly, mwyn dod o hyd i'r cefndiroedd, dwi'n mynd i ddod i'r elfennau sydd ar yr ochr chwith fan hyn. Felly, clic ar hwnna, a dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd ar y top. Felly, bydd angen i chi glicio draw, i sgrolio ar draws, i ddod o hyd i'r cefndiroedd. A fan hyn, licen ni gael rhywbeth, chymod, sydd ddim yn rhy brysur. Felly, pethau sydd yn eitha da fan hyn yw chwilio felly am rhywbeth fel geometric. Os chi'n chwilio am geometric, chi'n gweld? G-E-O-metric. Geometric. Iawn. A mae'r un cyntaf na'n gred, mae hwn nawr yn un da, chi'n gweld? Dych chi'n gweld, mae'r un llwyd yna'n neis. Nid hwnna, mae'n rhy brysur. Peidiwch y dewis un sydd yn brysur iawn. O, mae hwnna'n un gret. Chi'n gweld hwnna? Mae hwnna falle'n iawn hefyd. Hwn yn neis. Chi'n chi gweld y math o rai sydd jyst yn mynd i roi gwead bach neis yn y cefndir, heb ddenu gormod o sylw. Right, dwi'n mynd i fynd am yr un cyntaf na ddwedais i o'n i'n hoff iawn ohono fe, sef hwn. Dyma ni. Clic ar hwnna, a mae'n ychwanegu fe i'r dudalen. Allwch chi drial gwahanol rai, chi'n gweld? Ni'n neis hefyd. Ond dwi moyn un sydd ddim yn mynd i dynnu gormod o sylw. Hwnna'n un da, chi'n gweld? Hwnna'r un porffor na'n un da. Yr un glas yma'n da hefyd. Iawn. Nawr, unwaith chi wedi gwneud hwnna, beth sylwch chi, falle bod eich testyn chi ddim yn glir bellach. Dwi ddim yn glir rhagor. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu siap i'r testyn yma. Lecen i bod yna siap tu ôl i'r ysgrifen. Felly, i wneud hynny, clicio ar y testyn, dod draw i'r chwith i'r effeithiau, a sgrolio lawr i'r gwaelod, a dyma ni, mae da ni'r siap. A chi'n gweld, mae da 1, 2, 3, 4, 5 dewis i ddechrau. Hwn yw'r cyntaf, yr ail un, trydydd un, cylch, pilsen, llinellau. Ond mae yna fwy na i gael. Os gliciwch chi ar gweld y cyfan, allwch chi weld fwy o siapiau gan fynd fan hyn wedyn i dangos mwy. Nawr, allwch chi ddewis pa bynnag siap i chi moyn, allwch chi drial nhw mas. Fydden ni ddim yn mynd am hwnna, achos mae'n llenwi'r dudalen gyfan. Mae hwnna'n llenwi top i'r gwaelod, mae hwn yn llenwi ar draws o'r chwith i'r dde. Mae ydych chi rai gwahanol fel hyn. Ond dwi yn mynd i ddefnyddio, os ych chi ddim yn siŵr beth i ddefnyddio, bydden ni'n mynd am hwn fan hyn. Felly, hwn yw'r un dim cefndir, dim siap, wedyn 1, 2, 3, 4, 5, 6, y seithfed un, sydd yn llenwi ar draws y dudalen. Nawr, os bydde'r hwn lot yn llai, chi'n gweld, mae dal yn llenwi'r siap ar draws. A dwi'n hoffi fel mae hwnna yn daclus iawn yn llenwi ar draws y dudalen o'r chwith i'r dde. Nawr, dwi'n mynd i ganoli'r testyn fel hyn, a mae lan i chi nawr, oeddi chi moyn eich siap i fod reit ar dop y dudalen fel yna, neu ydych chi moyn bwlch bach. A dwi eitha licio'r bwlch bach na ar y top. Nawr, y lliw, dim ots dy fi'r lliw melyn yma, ond dwi'n meddwl falle am ryw las golau i fynd gyda'r lliw cefndir sydd da fi. Felly, beth bynnag yw'ch lliw cefndir chi, meddylwch am liw, sy'n rhaid bod yr un lliw, ond lliw sydd yn mynd yn neis gyda hwnna. Reit, nawr, dwi wedi mynd bant o'r siap nawr, felly nôl i newi'r siap, mae eisiau fi fynd nôl mewn i'r effeithiau, sgrolio lawr i'r siap. Nawr, mae'r un dwi wedi dewis ddim yma, dwi e, a mae eisiau fi fynd i'r gweld y cyfan. Iawn. Nawr, clic ar y dewisiadau. Hwn yw'r un dwi wedi dewis, chi'n gallu gweld mae wedi dewis, a allai glicio ar yr eicon yma yn y canol i agor y dewisiadau. A mewn yn hyn, allai ddewis gwahanol liwiau. Enghraifft, allai am rhywbeth fel na. Ia, mae hwnna'n neis. Ydy, gred. Llwch chi newid maint y siaps, chi'n mynd i fod bach yn fwy. Ia, mae chydig yn fwy yn helpu, dwi'n meddwl. Ydy, na ni. Allech chi wneud y siap chydig yn anrholoiw. Ond dwi'n mynd i gadw fe fel yna, gyda'r anrholoiwedd, yr holl ffordd i fyny.
A gallech chi hyd yn oed dorri'r testyn allan. Felly, yn lle bod yr testyn yn liw D, chi'n clicio hwnna, a nawr chi'n gweld trwy'r siap. Chi ddim yn gallu gweld yn glir iawn yna, ond dyma ni, chi'n gweld, chi'n weld trwy'r testyn. Hwna'n eitha neis. Ie, felly yna gadw hwnna. Right, dyna hwnna wedi wneud. Right te, draw fi i'r iPad te, i gael dala lan. Right, cefndir, felly elfennau, a dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd, a ni'n mynd i chwilio am geometric, G-E-O, metric, geometric. Iawn, a allwch chi wedyn glicio nhw, a wneud e ychwanegu rheina i'ch tudalen chi yn syth. Chwiliwch am un sydd ddim yn mynd i dynnu gormod o sylw. Iawn, un sydd yn gefndir neis, yn hytrach na rhywbeth sydd yn cymryd drysto. Lot o ddewisiadau yma. Lot o rhain yn gweithio neis iawn. Llai am hwnna. Right, a wedyn ni ychwanegu'r siap na tu ôl i'r testyn. Dwi'n mynd i fynd dewis y testyn, tap arno fe, mynd i effeithiau, sgrolio lawr, siap, gweld y cyfan, a wedyn o dan y sylfaenol fan hyn dangos mwy, a dyma'r un dwi eisiau fan hyn, yng nghanol y drydydd res, na fe fel yna. Nawr, lliw, mae da fi'r gwyrddlas yma, felly allan ni fynd am rhywbeth tebyg, neu allan ni fynd am rhywbeth hollol wahanol, fel pink, neu, chi'n gwybod, byddai melyn, felly yn neis gyda hwn, ydy yma fe. Ydy, na ni. A ie, mae melyn gole yna. Dyna ni, gred. Right te. Nawr, nesaf, mae da ni ein ffeithiau. Iawn. Mae da ni yn ffeithiau. Felly, dewch i ni gael... dewch i ni gael newid nôl i'r porol. Mae 10 ffaith gyda ni. Mae 10 ffaith gyda ni. Dyma nhw fan hyn. Mae rai ohonyn nhw'n fwy na'i gilydd. Iawn. Felly, beth sydd eisiau chi wneud nawr yw meddwl am fel allwch chi rannu'r dudalen yma i fyny i ardaloedd diddorol. Iawn, boxes diddorol. Felly, dewch i ni gael dechrau arni. Dwi'n mynd i ychwanegu petriol. Felly, ychwanegu petriol, dwi'n mynd i'r elfennau ar y chwith. A dwi'n mynd i ddod lan i'r top i'r siapiau. Dyma ni. A wedyn dwi'n mynd i ddewis... dwi ddim moyn chwilio geometric. Dwi just y moyn, o dan siapiau, heb chwilio unrhyw beth, fe welwch chi mewn yn rectangles, gewch chi sgrolio draws, dyma beth dwi eisiau, just petriol gyda corneli crwn mewn un lliw fel hyn. Gret. Right. Nawr, dych chi'n cael newid lliw, hwnna i fod yn wyn. Iawn, wrth fynd i lliw y llenwi, a dewis gwyn. Iawn. Nawr, dwi yn mynd i rannu yn hydalen ni i fyny nawr mewn ffordd ddiddorol. A be mae hwnna'n meddwl yw, falle bod un bocs yn mynd i fod yn fawr. Fel hwn. A wedyn dwi'n mynd i ddyblygu hwnna. A falle bod y bocs nesaf yma yn mynd i fod yn llai. Fel hyn. A dwi'n mynd i drial to. Dyblygu. Felly bod y bocs hyn yn mynd i fod yn fach fel hyn. Ac felly bod 3 o'r ein yn ffito. 1, 2, 3, ond bod y trydydd un... Gweld, na gyd dwi'n neud yw just chwarae o amgylch gyda y boxes yma. Felly bod yr un ola yma, chydig bach yn fwy fel hyn. A wedyn falle bod yr un nesaf dan o. A chi'n gweld, mae llinellau pink yn eich helpu chi, dyna ni, chi'n gweld, i gadw'r bylchau wedi leino lan yn daclus. Right, dych chi'n cael cyfri'r boxes. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Right. Dwi jyst yn mynd i roi 2 focs arall. 2 focs arall. Felly bydd da fi 8 bocs i gyd. Felly ddeblygu to, deblygu. There we go. Hwn ti ar canol, bach yn llai. Fel yna. Dwi'n mynd i gadw lle'r gwaelod, achos chi'n bod beth sy'n eisiau'r gwaelod, yn chi yw yn enw ni. Enw'r dyluniwr. Right. Wel, fi di mwynhau wneud hwnna. Chymod, mae osodiad diddorol gyda'r boxes yma. A ni gyd nes i o dechrau gyda'r un box, dyblygu fe, a gweld ffordd ddiddorol o ffitio boxes yma o amgylch i gilydd. Heb bod bob box union yr un peth. Iawn? Llwch chi orfodi fe reit o'r dechrau wrth just wneud y 2 box gynta'n wahanol. Fel nes i, oedd hwn yn llai na hwn. Okay, mae fe wedyn just yn dechrau chi feddwl am, rhaid, wel, be na'n ei nesaf. Felly bod hwn, gallai hwn wedi bod yn llai fel hyn, a wedyn byddai'r bocs o dano wedi bod yn siap gwahanol felly. Iawn? Felly, arbrofwch gan greu gosodiad diddorol gyda'r boxes yma. Ond y peth olaf fi'n wneud fan hyn, a pwych becso fi'n mynd i fynd draw nawr i'r iPad i wneud hwn, achos fi'n siŵr bod hwn yn felly yn gam i chi moyn cymryd eich amser yna fe. Felly, peth olaf fi'n wneud cyn mynd draw i'r iPad i wneud y boxes yw dwi'n mynd i ddyblygu'r teitl. Dewis y teitl, 3 dot, dyblygu, lawr â hwn i'r gwaelod, a dwi'n mynd i newid hwn i ddweud gan Meredydd Jones, achos fi sydd wedi wneud e. A lle ddod lawr hwn efo'n fach. Mae lan i chi, le chi moyn e fod. Ydych chi moyn e fod yn y canol, neu ydych chi moyn e fod reit draw ar yr ochr. Fi yn eitha licio roi nhw ar yr ochrau fel hyn, fel na, ar ochr waelod, ochr dde. Hwna'n effeithiol. Neu llwch chi roi yn y canol, mae lan i chi. Nawr bod fi'n neud hwnna, dwi'n meddwl allai 2 focs gwaelod yma i fod chydig yn fwy. Na ni. Hyfryd. Right, a chi gweld bod na drefn da fi i'r ffeithlyn yma yn barod, cyn bod fi wedi hyd yn oed ychwanegu unrhyw ffeithiau. Right, dewch chi gael mynd i wneud hwnna ar yr iPad. Ychwanegu'r boxes a rhoi fe enw'r gwaelod. Chymod be, felly na i wneud yr enw gyntaf, wedyn byddai'n gwybod union faint o les da fi'r boxes. Right, dyma fi'r teitl, ffeithiau am Ffoaduriaid. 3 dot, dyblygu, dyma'r copi, tap, dewis hwnna i gyd, a wedyn rhoi fe enw i gan, dwi'n moyn prif lythyrau yma sy'n meddwl, Meredydd Jones. A chymod, os mae'ch ffont chi a fersiwn ysgafnach, enghraifft, mae da'r ffont bitter yma, fersiwn italig. Falle bod hwn yn enghraifft dda o pryd byddech chi'n defnyddio'r fersiwn ysgafnach y ffont. Na ni. Gret. Right. A nawr te, dewch i ni gael ychwanegu y boxes. Lan hwnna fe bod y bwlch, chi'n gwybod beth fi'n neud na, mae'r bwlch na rhwng y top a na fe, fel na. Fel bod yr un bwlch dy fi rhwng yr sgrifen ar y top a'r sgrifen ar y gwaelod. Iawn de, siapau. Ewn ni'r elfennau. Yr holl fod draw na'r ei siapiau. Dwi ddim yn moyn chwilio geometric, ond dwi eisiau mynd i'r rectangle, sgrolio draw, a dyma ni, chi'n gweld, sgwar gyda'r corneli crwn, tap, gred, na newid y llew i fod yn wyn, a nawr te. Dewch i ni gael dechrau to. Nawr, dim un o'r rhaid chi ddechrau ar y top, iawn? Allwch chi ddweud, rhaid, fi'n mynd i ddechrau hwn, reit yn y canol, gyda un mawr. Fel hyn. Gellwch chi. Iawn, neu felly fel na. Mae lan i chi. Ond mae da fi tua 8 bocs. Felly anelwch chi gael rhywbeth tebyg i na. Chi'n gweld wedyn y llinellau pinc yma yn helpu
Na fe, mae'n helpu fi gael bylchau cytbwys rhwng y bocsys. Gret, mae hwn yn rhoi naws hollol wahanol nawr, bod fi wedi dechrau yn y canol fyna. Right, 1, 2, 3, 4, dechrau ni dyblygu. Lle lle pink yn helpu pimp, dyblygu hwnna. 6. Neith i'n arall dan o fe? Neith 7. O welwch chi patrymau bach diddorol yn ymddangos. Right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 tode. Mae'n nhw'n debyg i'r un uwchbenna, ynddo fe? Just bach yn fflatach, fyddwn ni'n gweud. Na ni. Iawn. A dyna ni wedi creu ein gosodiad diddorol fyna nawr ar yr iPad. Just 8 bocs. Nawr, chi falle yn pyslan pam bod da fi 8 bocs am y 10 ffaith. Wel, sdim rhaid ni ddefnyddio ffeithiau gyd i ddechrau. Ond hefyd, allwn ni weithiau gynnwys mwy nag un ffaith mewn un bocs. Iawn? Felly, gen i weld nawr. Gewn ni weld siw mae pethau'n digwydd. Os ych chi'n meddwl bod fi wedi cynllunio hwn, dwi ddim. Iawn, dwi ddim wedi cynllunio hwn o flaen llaw. Dwi'n gorfodi'n yna ni i ymateb i'r bocsys yma nawr pan dwi'n dylunio. A mae'n ffordd eitha neis o greu rhywbeth yw i greu'r siap gyntaf, wedyn gweld fel mae pethau'n gallu ffito mewn iddo fe. Right, wel nawr i fi'n gallu dechrau ar y ffeithiau. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r dalen heriau, a dewch i ni gael just dechrau, right, 120 miliwn o bobl. Dyma faint o bobl ledled y byd sydd wedi gorfod gadael eu cartrefi erbyn 2024. Mae llawer ohonynt yn Ffoaduriaid. Right, dwi'n ni gopio hwnna i gyd. Control-C ar y psellfwrdd, Control-C i wneud copi. Dala lawr Control, a tra bod eich Control wedi wysgu lawr, pwysio C unwaith. Wedyn gadael Control i fynd. Right, dwi'n ni copio hwnna, nôl draw Express, dewch i ni gael ychwanegu blwch testyn de. Testyn, ychwanegwch eich testyn. Nawr bydd e'n defnyddio yr un ffont a beth sydd â chi'n barod, sy'n gret. A nawr dwi jyst yn mynd i wasgu Control V, dal lawr Control, a mae V drws nesaf i C. Lleth o'r enw V Saesneg, drws nesaf i C. So dala gwasgu Control i lawr, cadw dala fe lawr, a tra bod Control wedi gwasgu lawr, chi'n tapio V unwaith. Yni, a nawr lle adael Control i fynd. Iawn, dyna fel i ni'n glido rhywbeth mewn, yn pasto rhywbeth mewn. Copy and paste yn Saesneg, copio a glido yn Gymraeg. Right. 120 miliwn o bobl. Right, dyma ni. Nawr te, dwi'n mynd i ailfeintio hwnt yn bach. Dwi'n meddwl gallai ffont ddod i lawr, ond dwi yn mynd i drial cadw at yr un maint ffont ym mhob un o'r bocsys yma, os gallai. Right, nawr ni hefyd yn mynd i fod yn cynnwys lluniau yn yr bocsys yma, felly cadwch le. Chi moyn bod y testyn bron o bod yn llenwi tua hanner y bocs. Right. Mae hwnna di mewn dy fi. Felly bod fi moyn canoli'r testyn yma. Clicio'r alunio fan hyn i alunio i'r canol. Dyna ni. Iawn. Wel nawr, i fi yn mynd i ddyblygu hwnna i bob bocs arall. Felly 3 dot dyblygu. Chi'n gweld? A dwi'n mynd i jyst gwneud copi o hwn i fewn i bob bocs. Yn rhai o'n nhw, felly bydd eisiau chi newid siap y bocs, ond peidiwch a defnyddio'r dolenni corna. Mae hwnna'n mynd i newid maint y ffont. A ni moyn cadw at yr un ffont. Maint y ffont y fi fan hyn yw 17. Iawn? Dwi ddim yn moyn gwahanol faint o ffont ym mhob bocs. Bydd e'n edrych yn uben. Nawr, chi'n gweld, mae'r ddoi bocs ma yn fach. Felly fan hyn, felly byddai moyn fy ffeithiau byra i fynd yn y ddoi bocs bach hyn. Fi'n zoomo'r ffordd. Diar, nwyl. Right, dyna ni. Sori am hwnna. Right, dyma ni. A wedyn, i chi'n dechrau gweld fan hyn nawr, pa focsys, chi'n modd, mae lle gyda chi roi
lot o sgrifen, a pa focsys sy'n ar llai o le. Iawn. A'r unig beth dwi'n neud i ail feintio'r rhain yw defnyddio'r ddolen hir sydd ar yr ymyl. Dim y ddolen gornel, neu mae hwnna'n newid maint y ffont. Right, na ni. Wel, mae da fi'r un ffaith nawr ym mhob bocs, yn dweud. Gwmwys yr un ffaith ym mhob bocs. Felly, be dwi'n mynd i wneud nawr yw just neidio draw. Nawr, dewch i ni gael meddwl amdano hwn. Mae eisiau fi ffindo yr ddwy ffaith fyra ar gyfer fan hyn. Felly, yn hytrach na mynd mewn trefn, dewch i fi gael just edrych, a fi wedi gweld nhw'n barod. Y ddwy ffaith fyra yw hwn, achos mae hwn just yn ddwy linell, a hwn. Mae hwnna jyst yn ddwy linell. Iawn? Felly, mae reina yn mynd i ffitio yn y bocsys bach yn well. Felly, na i gopio hwnna. Draw fi. Felly, dyma'r bocs bach. Na de, clicio dair gwaith yn gyflym. Triple click yn gyflym. Clic, clic, clic. A mae dewis popeth. Neu, wrth gwrs, chi'ch chi clicio mewn a wedyn defnyddiwch llygoden a llusgo dros y testyn i gyd. Iawn? Ni. A nawr control V, glido fe mewn. Na ni, a mae hwnna nawr yn ffitio yn well yn y bocs bach yma. Ni'n beth o hwn. Chi'n gwneud rhywbeth. Piniodd y bira hwn fan hyn. Glido fe mewn. Iawn, okidoki. A bant o fi, wneud rhywun peth nawr. Right, felly dwi'n wneud hwnna. Rai, hwn sy'n nesaf de, 40 miliwn. Os na un mawr, os na ddarn mawr o desaf, mae'r un ola ma'n fawr. Felly na i ddewis hwnna. Iawn, a meddyliwch, rai, ble mae'ch bocsys mawrion chi? Hwn yn un mawr. Felly na i roi hwnna fyna. Nawr, fi'n osgoi'r un mwyaf, achos falle lle ffitio'r fwy nag un ffaith mewn ar yr un mwyaf yma. Iawn? Gan i weld nawr. Mae hwn yn un eitha mawr hefyd. Felly, mewn o fe. Na ni. Right. Nawr te, beth na i yw mynd o'r dechrau nawr a gweld beth dwi wedi dewis a beth dwi heb. Right. Wedi wneud hwnna, 120 miliwn o bobl, ydw. Un o bob 69 o bobl, ydw. Trydydd un, 40 miliwn. Ydy hwnna dy fi? Nag yw, right. Felly, dechrau ni gael dewis hwn, 40 miliwn. Copi. Iawn, a gall hwnna fi mewn yn hyn te. Iawn. 35 miliwn o Ffoaduriaid. Ydy hwnna dy fi? Nag yw. Rawn na mewn yn y bocs top ma am nawr te. Right, 41% yn blant, mae hwnna gyda fi fan hyn, ydy. Chi'n gweld, dwi jyst yn mynd nôl ymlaen nawr, syml o dudalen weithgareddau, 41% yn blant, ydy. Right, daw 70% o 5 gwlad, sy'n gwybod hwn dy fi. Iawn, nawr te. Gwledydd incwm isel sy'n helpu fwyaf. Sa'n meddwl bod hwnna dy fi chwaith. Copio hwnna. Nawr, dwi wedi rhaid mas o le, ond mae'r bocs top yma a digon o le, yn diwedd. Felly, dewch i fi gael, symud hwnna fel la, dyblygu hwn, glido hwnna mewn. A mae da fi 2 wahanol ddarn o wybodaeth
yn y bocs top yma. A byddai'n dangos chi fel i rannu hwnna'n daclus nawr. Right. Felly lle rhoi un darn o destun lan y top. Na ni, fel na. Iawn de. Fi'n credu bod un peth dal ddim da fi. Dych chi'n 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ie, mae un ffaith ddim da fi de. Sef hwn, dwi'n meddwl, dim ond 1 y 100. Ie. Felly, dewn ni roi hwnna yn y bocs. Mae'r bocs yma yn eitha gwag, yn dweud. Felly, dewch ni gael gwneud rhywbeth fel hyn. A dwi'n mynd i ddyblygu'r testyn yna. Nawr, os nad oes lle gyda chi, os nad oes lle gyda chi, pidwch y phoeni. Just gadwch ffaith mas. Dim rhaid i chi gynnwys pob un o'r ffeithiau yma o gwbl. Iawn? Llwch chi ddewis y ffeithiau chi meddwl sy'n fwy o trawiadol, a rai i chi'n moyn rhannu gyda darllenwyr. Right, iawn. Nawr, be dwi'n mynd i wneud te? Gyda reina sydd a 2 ddarn o wybodaeth mewn un bocs. Wel, dwi'n mynd i rannu nhw gyda llinell. Iawn, dwi'n mynd i rannu nhw gyda llinell. Felly, i wneud hynny, mae eisiau fi fynd i'r elfennau ar y chwith, a dwi'n mynd i fynd i'r siapiau, a dwi'n jyst mynd i chwilio am line. Dyma ni. A dyma'r linell arferol fyna. A mae unwaith pan chi'n clicio ar y linell yma, chi'n meddwl, o ble ma fe de, mae fyna dene yng nghanol eich canfas chi. Lle ddod lan o hwn nawr, allai droi o'i amgylch, na ni, allai ddefnyddio hwn, just, chi'n gweld, i rannu'r bocs na yn ddau. Fel na. Allwch chi hefyd, os chi eisiau, newid arddull y linell. Chymod felly bod chi moyn bod e'n doredig, rhywbeth fel hyn. Dotiog. Lan i chi. Ie, felly nefyd, mae doredig na dwi'n meddwl. Llwch chi newid lliw y linell yn iawn. Ie, dwi'n meddwl bod y D yn gweithio'n iawn da fi fan hyn. Gret, felly dwi'n mynd i ddyblygu hwnna. A dod lawr o fe ar gyfer y bocs arall ble mae da fi 2 ddarn o wybodaeth. Na ni, gret. Right, nawr te, dwi yn barod i ychwanegu yr delweddau. Mae'r delweddau yn mynd i fod yn bwysig ar gyfer y ffeithlyn yma, bwysig iawn. Felly, i ychwanegu y delweddau, mae eisiau chi feddwl efe delweddau sydd angen yn bob man. Iawn. Un o bob 69 o bobl. Dyma faint o bobl ar ddeiar sy'n gorfod ffoi rhag rhyfel neu berygl. Right, fel chi moyn falle dangos grŵp o bobl a bod un ohonyn nhw yn cael ei uwcholeuo. Nawr, sa'n meddwl bod ni'n gallu ffito 69 o bobl fan hyn, ond credu allwn ni dangos un mas o grŵp. Iawn? Felly, dewch i ni gael mynd i chwilio yn yr eiconau. Dewch i ni fynd i'r elfennau ar y chwith, elfennau, a lan ar y top. Dwi'n ni fynd draw i'r eiconau. A beth am ni chwilio am rhywbeth fel people. People. Dyma ni. Iawn. A felly bod ni moyn dangos llwyth o bobl. Fel y fi'n ni ddangos na. People, crowd, felly, crowd. Chod, dyn ni ddim yn mynd i gael 69 o bobl, ond ni just eisiau dangos lot o bobl, nag ni. Iawn. Pain te, ia. Ie, mae cwpl o rhain yn mynd i weithio'n iawn. Dwi jyst y moyn grŵp o bobl, a wedyn gewn ni un person wedyn, mewn lliw gwahanol. Iawn? Bydd hwnna'n effeithiol.
Right, un o'r rhaid cyntaf na, dwi'n meddwl. Pain, de. Pain. Hwn, dwi'n mynd am hwn. Right, dyna ni. Nawr, allwch chi zoomo mewn ar eich cynfas yn defnyddio'r botwm zoom fan hyn. Iawn, mae hwnna'n helpu chi i wneud pethau fwy trefnus. Right, na i... O, fi'n lle anghywir, dim yn hyn. 1 o bob 69 fi'n neud, sori. Hwn dwi eisiau. Right, felly i fi yn mynd i just dyblygu hwn nawr, cwbl o weithiau, dyblygu. Ni. Ni'n cael pobl. Fel na, a wedi felly bod fi moyn cael un person ar ben ei hun draw fan hyn. Right, felly i wneud hynny, dwi'n jyst mynd i wneud person. Iawn. A mae yna ddewis fan hyn. Dwi eisiau, felly, os yna un fan hyn sy'n edrych ar un fath o arddull. Mae hwn yn yr un fath o arddull. A chi'n bod beth, fi eitha lygo bod y llawr yna o dan y person yma. Neud iddyn nhw i sefyll mas. Felly dwi'n mynd i roi hwnna fan hyn nawr. A just ailfeintio fel bod e'r un maint ar pobl eraill. Fel hyn. A nawr gyda'r eicon yma nawr allai lenwi'r lliw gyda lliw gwahanol. Allan ni fynd am falle un o'r lliwiau glas yma, sy'r un lliw a beth da fi, neu falle chi'n bod yna liw coch yn mynd i dynnu sylw at y ffaith mae dyma'r ffwadur. Dyna ni rhywbeth fel yna. Gret. Chi'n gweld fel dwi just yn defnyddio'r eiconau yn yr elfennau i ddweud y stori yna. Nawr, wrth gwrs, dwi'n ddim yn 69 o bobl, ond mae yn dangos gyda delwedd syml beth i ni'n siarad amdano fe. Nawr, enghraifft arall yw hwn, 120 miliwn o bobl. Nawr, gyda hwn, dwi ddim yn mynd i ychwanegu eicon. Chi'n bod beth dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu testyn arall. Felly, ni'n mynd i ddewis hwn, dyblygu fe, 3 dot, dyblygu. Right. A dwi just yn moyn 120 miliwn. Just hwnna. 120 miliwn. A dwi'n moyn hwnna i fod yn fawr ac yn gryf. A dwi'n mynd i ddewis cynllun testyn dynamig. Achos gyda hwnna, dyma ni, llai wthio fe i wahanol feintiau. Rhywbeth fel hyn. Llwch chi newid eich bwlch llinellau os ydych chi eisiau. Na fe. A allech chi newid y lliw os ydych chi eisiau fan hyn. Chi, ydych chi'n mynd i fan hyn, newid y lliw. Lle bod fi moyn mynd am rhywbeth fel na. Lan i chi. Rhyw liw sydd, chi'n modd, i chi meddwl sy'n tynnu sylw. Hwna ych yn gret, yn dweud? Yeah? Felly, sdim rhaid i bopeth i fod yn ddelwedd neu'n lun. Gallwch chi ddefnyddio testyn fel i fi wedi gwneud fan hyn. Right, wel, dewch i ni gychwilio te am beth eraill. 41% yn blant. OK, bron i hanner yr holl ffoduriaid yn blant. Wel, dewch i ni gael mynd fan hyn te i children. Iawn. Ie, wel, llai fynd am falle un o'r rhain. Hwn, yn eitha da. O, mae'r lliw na yn mae wedi defnyddio'r un lliw a'r eicon diwetha, sydd yn gret. Diolch yn fawr am hwnna. Nid rhywbeth fel hyn. A dangos bod hwn yn 41%. Iawn, felly beth am i fi ddyblygu'r testyn yma. 3 dot,
Dyblygu. Nawr, dibynnu ar seis eich bocs chi, falle bod dim lle gyda chi hwn. Falle mae dim ond lle'r eicons da chi. Falle peidiwch â phoeni am hwnna. Jyst meddyliwch am beth sydd â chi yn eich bocs chi. 41 y cant. Y cant yw shift a bottom 5 gyda fi, beth bynnag. Peidiwch chi â phoeni, sy'n rhaid i chi i gynnwys popeth dwi'n i gynnwys. Iawn? Just newch chi beth i chi'n gweld sy'n ffitio eich bocs chi. Chymod beth fi'n licio hwnna? Licio fel mae'r plentyn o flan y rhif 4. Creu bod eisiau fi newid y lliw ychydig. Felly na fi mewn i fan hyn a newid y lliw. Dewis lliw goleiach, felly. Ie, mae hwnna yn effeithiol iawn. Right, mi eisiau fi i lenwi pethau yn chydig fwy taclus ma. Na, dwi'n ddim yn ffitio fel yna. Mi eisiau bod e fel hyn. Mae lot o hwn yn digwydd pan i chi'n creu ffeithlyn. Just symud pethau o amgylch tan bod chi wedi llenwi'ch bocs yn daclus. Na ni. Right. Be sy'n nesaf de? Gwledydd incwm isel sy'n helpu fwyaf. Mae gwledydd tlawd yn gartref i dros 75% o'r holl ffoduriaid. Mae hwnna'n ffaith anhygoel, nhw e. Bod 75% o'r holl ffoduriaid yn y byd yn cael ei helpu gan wledydd sydd ei hunain yn wledydd tlawd. Anhygoel. Right, elfennau, mewn i'r eiconau, a beth am chwilio am rhywbeth fel... Ydy ni'n gallu cael pŵr, falle? Ydy ni'n mynd i gael... Beth i wneud â arian a tlodi? Dim arian, falle bod yna'n un da. Mewn o fe. Na ni. A wedyn dewch ni gael dewis lliw gwahanol i'r icon na. Llai nôl i'r lliw yma. Mae hwn wedi gweithio neis i fi, ynddo e? Ydy. Na ni. 35 miliwn o ffoduriaid. Dyma'r bobl sydd wedi gofio gadael ei gwlad mwyn bod yn ddiogel. Right, wel, dewch i ni gael, fel ni'n mynd i ddangos pobl yn gadael ei gwlad. Beth am i ni chwilio am rhywbeth fel map? Neu, ydyn ni'n mynd i gael rhywbeth fel yr Ukraine. Dyma ni. Right, dyma fap o Ukraine. Yr un cyntaf na fyna. Felly, wrth gwrs, mae llwyth o ffoduriaid o Ukraine ar y foment. Felly, ni'n gael dod lan o hwnna, fel hyn. A fel ni'n gallu dangos bod pobl yn gofio gadael yr Ukraine. Fel ni'n gallu dangos bod pobl yn gofio gadael Ukraine. Na'n neud hwnna mor dywyll a phosib, achos mae'r smotiau yna, mae'n cool, ond dwi ddim yn peth clirio yn y byd, ydw e? Na ni. Fel allai ddangos bod pobl yn gofio gadael Ukraine, wel beth am felly cael 7 arrow yn pwyntio allan. Arrow. Dyma ni. Felly, na ddewis yr un yma. Na fe. A nawr llwn ni roi hwnna mewn fan hyn yn dangos bod pobl yn gorfod ffoi. A maen nhw'n ffoi i'r gorllewin fel arfer. Felly, gnewn ni gael e'n pwyntio i'r chwith, i'r gorllewin. Achos tu ar dde mae Rwsia, felly dyn nhw ddim yn ffoi i Rwsia, oherwydd mae byddin Rwsia sy'n ymosod ar Ukraine. A dyn nhw ddim chwaith yn mynd i'r gogledd oherwydd Belarus i fel yna, a mae Belarus yn helpu Rwsia ar hyn o bryd. Felly, i'r cyfeiriad yma, mae pobl yn ffoi o'r Ukraine. Rai, mae hwnna'n effeithiol, ond mae'r map gyda'r 7 yn pwyntio allan. Right, nawr te, 40 miliwn. Nawr, bu rhaid, mae yna 40 miliwn o bobl yn y byd, nawr mae hwn yn bwysig i ni i ddeall,
sydd ddim yn cael ei ystyried yn ffoaduriaid, oherwydd maen nhw dal yn ei gwlad i hun. Maen nhw wedi cael ei dadleoli o fewn ei gwlad. Felly, maen nhw wedi gorfod gadael eu cartrefi, achos dwi ddim yn ddiogel i fod yn eu cartrefi, ond maen nhw dal o fewn gwlad i hunain. Felly, dyn nhw ddim hyd yn oed yn cyfri yn yr ystadegau ffoaduriaid, oherwydd maen nhw yn swyddogol dal yn ei gwlad i hun. Ond mae hwnna'n swm enfawr o bobl, yn dywe, sydd mewn gwirionedd i bob pwrpas yn ffoaduriaid, ond oherwydd bod nhw dal yn ei gwlad i hun, dyn nhw ddim yn yr ystadegau. Felly, fel ych chi'n ei ddangos hwnna, felly bod ni'n moyn neud y gwrthwyneb, felly map o wlad a dangos bod yr pobl yn aros tu fewn. Right, felly, pa wlad arall sydd da ni? Wel, beth am rhywbeth fe, ydyn ni chi cael, chi'n gweld mae ffaith arall fan hyn, 70% o 5 gwlad, sef Syria, Ukraine, Afghanistan, Venezuela neu dde Sudan. Felly, os na, enghraifft, Sudan, neu Syria felly, Syria, ydyn ni'n mynd i gael map o Syria, na. Sudan, na, mae SD card yw na. Fi'n gwybod, beth am fynd am rhywbeth fel arrow in? Ni'n moyn bod dangos seithau just yn pwyntio nôl mewn ar ei hunain. A fi'n credu allwn ni wneud hwnna'n hunain gan just dewis arwydd 7 eto. Gallu fod yr un. Iawn, dyma ni. A beth am i ni just gael nhw yn pwyntio nôl mewn tuag at y canol. Yna just yn mynd i ddyblygu'r 7 yma. Troi around. Dyna ni. A just cael yr holl 7 yma yn pwyntio nôl mewn i'r canol. Dyna ni. Dwi'n gael un arall mewn fan hyn. 4 o'n nhw yn ffitio neis. Na fe. A mae hwnna'n dangos i ni, mae'r pobl yma wedi ffoi oherwydd ble maen nhw'n byw ddim yn ddiogel. Mae'n beryglus i sefyll adre, ond bod nhw dal yn ei gwlad. Felly, allai nawr, felly, just gwthio'r testyn yma amgylch chydig i gael ei ffitio'n well. Na ni, fel na hyfryd. Iawn te. Nawr te, chi'n chi gweld, mae cymryd fwy o amser i wneud e gyda eiconau, dwi? Felly, os ych chi'n teimlo bod chi'n moyn mynd bach yn gynt, yna rhywbeth allwch chi'n neud, am eisiau fi siapoi, yw defnyddio fwy o'r testyn. Enghraifft, 5 gwlad. Right, dewch i ni gael neud copio'r 41%. Mae 3 dots, dyblygu, a dewch i fi gael just ysgrifennu 5 gwlad. 5 gwlad. Yna fe. Iawn. Just cynnyddu'r maint yma bach. Yna fe. Gret. A wedyn, y ffaith nesaf sydd yn ni fyna wedyn yw, drws nesaf iddo fe, dim ond 1% sy'n ail sefydlu, chydig iawn o ffoduriaid sy'n symud i wlad newydd a dechrau bywyd newydd bob blwyddyn. Na just yn fe. Felly, dechrau ni lle newid hwnna lan i fod ar top. A na i ddyblygu hwn, a ni'n mynd i ddweud 1%. Felly ni hyd yn oed rhoi dim ond 1% os ych chi eisiau. Na ni. Na fe. Iawn, chi'n gweld mae'n tipyn cyflymach i roi testyn mewn. Os ych chi moyn neud yn bach yn gloiach. Felly defnyddiwch gymysgedd o'r eiconau a'r testyn. Right, dydy llawer o'r blant sy'n ffoduriaid ddim yn mynd i'r ysgol
Does dim ysgolion yn agos gan rai, neu dydy teuluoedd ddim yn gallu fforddio offer neu wisg ysgol. Right, fel fi'n i ddangos hwnna de. Ewn ni iconau. Beth am rhywbeth fel no school? Ydy hwnna mynd i fod? Na. Ewn ni just am school de. School. Na de, beth sydd yn dangos ysgol? Chi'n bod falle, chi'n bod, sneb yn gwisgo hetiau fel un, ond falle bod hwnna yn dangos a falle lle ni ddangos llyfrau hefyd, rhywbeth fel books. Na ni, hwnna, falle. Gret, hwnna. Lawr o hwnna. Lle ni gylchdroi tyma bach, gylchdroi hwn tyma bach. Na fe fel yna. A nawr fel ni'n ddangos bod nhw ddim yn cael mynd i'r ysgol, wel, beth am croesfawr? Felly, ar draws hwn i gyd. Felly na i fynd a na i jyst chwilio am cross. Hwn. Na fe. Nawr, dyw hwnna yn yr un lliw ddim yn mynd i weithio, dyw e? Mae eisiau fi gael lliw gwahanol. Felly dwi'n meddwl am yr lliw mwy golau na sydd â fi fan hyn. Hwna felly. Neu hwn. Ie, na ni. Na ni. Ydy, hwnna'n dangos yn iawn. A wedyn mae miliynau yn treulio blynyddoedd mewn gwersylloedd. Mae rai Ffoaduriaid yn byw mewn gwersylloedd arbennig am 5 mlynedd neu fwy. 5 mlynedd. Mae'n mynd i wersylla, mynd i campo yn hwyl am ben Wythnos, neu am Wythnos a wyliau, ynddo e? Ond dim am 5 mlynedd. Iawn? Heb arian, heb, gyfleusterau, glendid. Right, felly, fel ni'n ddangos hwnna, wel, beth am ni ddweud rhywbeth fel, eisiau pabell yno ni. Felly, na i fynd i'r iconau, chwilio am tent. Na ni, pabell dy fi fan hyn, lawr o hwnna, credu allai ffitio 5 mlynedd mewn fan hyn hefyd, felly, dych ni gael trial e. Copio'r testau yma, 3 dot, dyblygu, 5 mlynedd, a chi gael, na ni. Nawr, os ych chi'n teimlo, mae mwy o led i fi fan hyn, a dwi ddim wedi llenwi fe ddigon, tric fydden ni'n defnyddio gyda'r babell yma yw falle ychwanegu babell arall. Iawn? Lle ni symud i'r babell yn draw, roi e tu ôl i'r 5 mlynedd. Clic ar y 5 mlynedd, 3 dot, dwy'n i'r blaen. Right, a nawr allai ddyblygu'r babell. Roi un arall fyna. Na ni. Ie, mae hwnna'n gweithio'n iawn. Lle chi hyd yn oed roi'r 5 mlynedd yn y canol, lle chi? A na fe, gwahanu'r pebyll, lle. Ydy, mae hwnna fwy effeithiol fyna. Mae dwi'n well fel hyn. Lle fod e? Credu bod y bocs ola yma wedi rhoi fwy o drafferth i fi na y gweddill i gyd ei gilydd. A wedyn, falle na i just, na ni, just twtio pethau o amgylch, dyma bach fel hyn. A mae eisiau testyn yma fod o flaen y babell hefyd, 3 dot, dwy'n i'r blaen. Right! Wel, dyna ni, wedi creu yr ffeithlyn yma. A mae hwnna wedi cymryd sbel, mae hwnna wedi cymryd y mwyafrif ein gwers ni heddi. Iawn. Mae eisiau fi roi teitl, Ffeithlyn Ffoaduriaid. Nawr, os ych chi moyn symleirio hwn, os ych chi ddim mwynhau ond mae'n cymryd gorfod amser, sdim angen bod chi'n cynnwys gymryd effeithiau o gwbl. Iawn, mae da fi 10 o ffeithiau fan hyn, allech chi jyst roi 5 ffaith. A gallech chi gael 5 bocs, yn hytrach na'r 8 sydd â fi, a allech testyn chi fod yn fwy o faint i lenwi'r bocsys am hwnna'n iawn. Iawn, felly os ych chi moyn symleiddio hwn, yna, just newch llai o ffeithiau. Iawn?
4 neu 5 ffaith yn iawn. Peidiwch yn mynd yn llai na 4, achos mae'n tueddu wedyn i beidio mewn gwirionedd a bod yn ffeithlyn, os ych chi a chymod rhyw 2 neu 3 o ffeithiau. Mewn gwirionedd poster yw hwnna wedyn. Iawn? Felly y ffeithlyn yw casgliad o ffeithiau. Ond just cymysgwch, peidiwch y trial cael eiconau ym mhob bocs, iawn? Cymysgwch bod chi'n defnyddio testyn hefyd i ddangos falle beth yw'r ffaith mwyaf diddorol ym mhob bocs, a weithiau wedyn yn lle testyn bod da ni'r eiconau yma. A mae'r cymysgedd yna yn creu ffeithlyn trawiadol. Iawn, fi'n siŵr bod chi'n cytuno bod hwnna wedi troi mas yn neis iawn gyda fi fyna. Ond gallwch chi wneud e'n symlach gan gynnwys llai o bethau. Right, nawr, mae 10 munud ar ôl dyn ni o'r wers, 10 munud dyn ni ar ôl yn y wers. Felly, i fi'n mynd i ddangos i chi'n syml iawn sut allwn ni i greu tudalen gwe, iawn? A yn y tudalen we yma, dwi just yn mynd i sôn am 3 o'r ffeithiau yma yn unig. Just 3 o'r ffeithiau yma. Iawn? Felly, fel i fi'n neud hwnna, wel, i ddechrau creu tudalen we, dwi'n mynd i glicio ar A liwgar yn y cornel top ochr chwith. A dwi'n mynd i adeiladu tudalen we dyma ni. Ac yn y tudalen we yma, dwi eisiau creu un o'r newydd. Clicio creu o'r newydd. Right. Nawr, beth yw'r teitl? Wel, ffeithiau am Ffoaduriaid. Ffeithiau am Ffoaduriaid. Gan Meredydd Jones yw'r is-teitl. Right, nawr. Mae eisiau ni gael llun fel cefndir, felly dwi'n mynd i clicio ar y plus bach ar y gwaelod. Llun, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am refugees. Iawn, gair Saesneg, refugees. Dyna beth yw Ffoaduriaid yn Saesneg. Refugees. Chwilio. 500 o luniau gyda ni fan hyn o bobl sy'n ffoi. A lecyn ni gael un sy'n gweithio fel cefndir tu ôl i'r testyn. Felly dwi'n moyn bod pethau bod e'n rhy brysur, felly rhywbeth fel hyn yn dda. Chi'n gweld? Na ni. A wedyn dwi yn mynd i newid thema. Nawr, i newid y thema, i chi'n aros i'r palet peintio yma i oleio. Dwi ddim wedi ar y foment achos bod e'n llwytho'r llun. Na ni, mae wedi nawr. Allwn ni agor themau. A dyma ni, mae yna wahanol themau fan hyn. A to, pan o'n i'n dewis y ffont ar gyfer yr ffeithlyn, ni'n chwilio am thema sydd yn edrych yn ddifrifol ac yn un i chi'n gallu ymddiried nhw. Bydden ni ddim yn mynd am whimsy ar gyfer hwn. Dwi ddim yn meddwl bod whimsy. Dwi hwnna ddim yn ffont addas ar gyfer ffeithiau am Ffoaduriaid. Chi moyn ffont cryf, cadarn, allwch chi ymddiried yno fe. Rhywbeth fel yna yn gret. Right. Nawr te, newn ni roi teitl, Gwefan Ffoaduriaid. Gwefan Ffoaduriaid 25. Nawr te. Be ni'n wneud? Dwi'n jyst yn mynd i ddangos i chi fel i greu tudalen we syml, gan just defnyddio cynlluniau hollt. Sgrolio lawr, a chi'n gweld mae'n cynnig i chi beth hoffech chi ychwanegu. Wel, licen ni ychwanegu cynllun hollt. A beth chi'n gwneud gyda cynllun hollt, yw roi testyn ar ochr dde, a delwedd ar ochr chwith. Iawn? Felly, dewch i ni gael mynd draw, cydio mewn ffaith. Dyma ni, 120 miliwn o bobl. Iawn? Copio hwnna. A ni'n mynd i ychwanegu fe ar yr ochr wen. Clicio ar y plus, dewis testyn, a glidio fe mewn. Nawr, dwi'n meddwl licen ni gael y teitl yma, 120 miliwn o bobl yn fwy. Felly, dewch i ni gael, clicio fan hyn, gwneud ni gwared ar y dash yma, a dwi'n mynd i wasgu enter, return, i fynd lawr i'r linell nesaf. Na ni. Nawr, licen ni i'r 120 miliwn o bobl yma i fod yn fwy. Felly, beth chi'n neud, yw clicio unrhyw le yn ei ganol e. A chi'n gweld, mae ydych chi'r opsiynau yma, pennawd 1, pennawd 2, blockwt. Felly, os chi'n mynd am pennawd 1, mae'n mynd yn fawr, pennawd 2, bach yn llai, blockwt yn wahanol. A os chi ddim yn moyn un o'r pethau yna, chi'n clicio ar y fe to, a mae'n canslo. Nawr, o'n i'n gweld pennawd 1 yn gweithio'n gret fyna.
trawiadol iawn. Ar mor rwydd i wneud, nhw mor hawdd. Right, wel, dewch i ni gael ychwanegu delwedd te. Clic fan hyn, plus, clic ar ychwanegu eich delwedd. Mae dal yn dangos refugees. Wel, dyma beth dwi eisiau dangos. Felly, beth am i ni gael, felly, beth am y map yma, mae hwn yn un trawiadol, dwi'n meddwl. Ydy. A mae'n llwytho fyna, chi'n gweld yw'r safon ddim yn gret, ond bydd e'n gwella. Fi dal yn gallu gweithio yn y cefndir, ond mae'n ar y deg yn gwella safon y llun. Right. Dewch i ni gael sgrolio lawr ac ychwanegu cynllun hollt arall te. Sgrolio lawr, dewis cynllun hollt fan hyn. A dyma ni, mae da fi'r gwrthwyneb nawr, mae'r testyn ar yr ochr chwith, a lle i fi gael rhoi llun ar yr ochr dde. Right, wel, dewch i ni gael cydio yn y ffaith nesaf. Un o bob 69 o bobl. Copio hwnna. Nôl â fi. Ychwanegu testyn. Glido Ctrl V. A dyna hwnna mewn. A dwi'n mynd i wneud yr un peth. Dwi'n mynd i dynnu'r dash i ffwrdd. Symud y testyn a lawr. A troi hwn mewn i'r pennawd 1. Na ni. A to fan hyn, ychwanegwch eich delwedd. Allwn ni wneud hwnna. A fan hyn nawr, felly bod ni moyn dangos lot o bobl, llwyth o bobl. Hwnna, felly. Na ni, lot o bobl fan'na. Nawr, allwch chi gadw mlaen ychwanegu'r cynlluniau hollt yma gyda mwy o ffeithiau, ond hefyd, cofiwch, allwch chi ychwanegu eich ffeithlyn arbennig. Iawn? Felly, dewch i ni gael ychwanegu cynllun hollt arall fan hyn. A tro yma, ar yr ochr dde, yn hytrach na'r testyn, dwi'n mynd i fy mewn i eich stwff. A dyma ni, dyma y ffeithlyn dwi'n newydd greu. Clic ar hwnna. Ychwanegu fel delwedd. A dyna fe, mae hwnna mewn fan hyn. Iawn? A to wedyn ar yr ochr draw, allan ni fod yn ychwanegu unrhyw ddelwedd ni eisiau fan hyn. Ffoaduriaid, lle chi roi teitl fan hyn, yn dweud rhywbeth fel dyma ffeithlyn wnes i greu ar gyfer wythnos Ffoaduriaid 2025. Na ni. Iawn. Eich benderfynu ar fel licech chi fformatio'r ffont. Falle ddim pennawd 1 ar gyfer hwnna. Pennawd 2 yn gweithio neis. A mae'r dyfyniad, y cwt yn gweithio neis hefyd. Dyna ni. Iawn. A chi'n chi gweld pa mor gyflym allwch chi adeiladu gwefan drawiadol. Cynnwys eich ffeithlyn. Os ydych chi'n bod yn gweithio yn rhyw fideos, chi'n chi gynnwys eich fideo yn hawdd iawn gan ddefnyddio Adobe Express. Right, dewch i ni gael sôn am sut allwch chi rannu rhain o'r nes i ddim wneud hwnna. Nawr, i rannu'ch gwefan, y gys rhaid chi wneud yw clicio rhannu a cyhoeddi hwnna i'r we. Iawn, creu dolen, a wedyn unrhyw sy'n clicio'r ddolen a maen nhw'n gallu gweld eich gwefan hyfryd chi. Os licech chi argraffu eich ffeithlyn, dwi'n mynd i glicio nôl ar yr A liwgar, efo nôl i'r dudalen cartref. Os licech chi argraffu eich ffeithlyn, mae lawr yn y ffeiliau diweddar ar y gwaelod, neu llwch chi fynd mewn i eich stwff, a mae e mewn fan hyn hefyd. Agor eich ffeithlyn i fyny. Nawr, os licech chi argraffu hwn, chi'n neud hynny'n hawdd gan lawrlwytho. Nawr, i argraffu fydden ni'n lawrlwytho fel PDF. Iawn, llwytho i lawr. A bydd yna'n lawrlwytho hwnna'n gyflym iawn i chi. Neu, fel wnaethon ni'r wefan a chreu dolen gweld yn unig, allwch chi wneud hynny gyda eich ffeithlyn hefyd. Clicio rhannu, dolen gweld yn unig, creu dolen. Unrhyw un sy'n clicio'r ddolen na wedyn, maen nhw'n gweld eich dyluniad arbennig trawiadol chi wedi gyhoeddi i'r we. A mae hwnna'n ffordd gret i rannu hwnna gyda'ch athrawon hefyd. Gallech chi ddanfon y ddolen na iddyn nhw. Pwy ffordd i chi yn rhannu'ch gwaith yn ddigidol gyda'ch athrawon. Os ych chi wedi lawrlwytho fel PDF, fel dwi wedi gwneud fan hyn,
Wel, mae clicio ar hwnna, dyma ni, yn agor y PDF i fyny, a llai argraffu hwnna yn gyflym iawn o'r cyfrifiadur. Iawn. Dolen gweld yn unig, dyn ni hwnna wedi cyhoeddi, felly clic copi o'r ddolen. Unrhyw un wedyn sydd yn clicio ar y ddolen na, dechrau ni gael gweld be maen nhw'n gweld, maen nhw'n gweld hwn. Maen nhw'n gweld eich gwaith chi gyda'r teitl ar y gwaelod wedi i gyhoeddi fan hyn o broffesiynol i'r we. Hyfryd, ynddo? Right, na ni ffrindiau. Ni wedi cyrraedd diwedd y wers. Nawr te, doedd y wers na ddim yn gytbwys iawn ar yn amser rhwng gweithgaredd 1 a gweithgaredd 2. Ffeithlyn yn bendant wedi cymryd mwy o amser i ni heddi. Felly, peidiwch y phoeni os ych chi yn gweld hwnna yn lot o bethau bach i wneud. Cofiwch bod chi'n gallu symleiddio'r ffeithlyn wrth just cynnwys llai o ffeithiau. Iawn? Sdim rhaid cynnwys y 10 ffaith na o gwbl. Ewch am tua hanner, 4 neu 5 yn hollol iawn os ych chi moyn gweithio chydig bach yn gynt. Diolch enfawr i chi am ymuno. Nawr, cofiwch am y gwersi sydd i ddod gyda ni. Mae llwyth o wersi dal i ddod rhwng nawr a diwedd y tymor. Llwch chi gofrestru'r sesiynau na wrth fynd i adobe.live lessons. Beth dyn ni'n dod lan? Wel, mae dyn ni wersi Wimbledon yn dod i fyny. Gwers arbennig ar gyfer Wimbledon, ar gyfer y tennis. A hefyd mae dyn ni 2 wers hafaidd iawn yn dod i fyny, sef gwers diwedd blwyddyn thema 1 a gwers diwedd blwyddyn thema 2. A mae llwch chi ddod i'r 2 wers na oherwydd mae'r gweithgareddau hafaidd yn y gwersi na mynd i fod yn wahanol iddi gilydd. Iawn? Felly mae yna 2 gwers ar ôl gyda ni te yn y tymor. Wimbledon, diwedd blwyddyn thema 1 a diwedd blwyddyn thema 2. A fi'n gobeithio na i weld chi ar bob un ohonyn nhw. Ond am nawr, diolch am ymuno a hwyl fawr am y tro.